Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango ba be dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola juwe la su la bunba wenge. Di mala ulanga o Galatia be pasibe na mwemba mlunde mtoba. Mbe na di malanga mo esele bisodi longe ponda mka. Ibu ya biba na mwaba na mtoba. Ponda muka nato dino ojukeya emalane bana sangu langwa jena mapu lano tona tutu mieno jita na ben monu mongwa nemba musi ngeda manya mila kena nunga me omuka musi ngeda manya mila kena nunga me o muka. E okambale ya sango ekwadi na owa monde emo sane dolise nin ponda tungune yalango onala Yesu Kristo. Amen. Galatia be pasibe na mwemba mtoba uteneti la bena. Ndekana binyo leno bana. Loba alom mudimwa muna o milema masu. Mwena muma kwa lena aba tete. Amen. Njena Paulo eno okwala yende na kana je nonde bana baloba yana dikasi e yala dikata pe di menela be bo kwedi dikata na di menela be bukate makoma Kristo kaponda njeti la beno o Yohane be pasi dom na betanu mwemba mlonde dom na mitanu lande o di menela bona yangwa Yesu nikaende bana baluba ukengengao nde ninkanya londa nde tongwe yana mudi mwamuna mwena mwende mdi msangi papaloba awele no otete na su mumudi nde mwa kwale na aba tete mumudi muso di pete biso otete mwa bola biso epolo okwala na aba tete esibe mumudi otitina obele Yehova na mulima mwese na tete ndedi nbele la tete la leyende gyala tane la bata na mo sangwasu nyainyena ebe obepuma ebe o manga jende mususu mwa banabao kapo kanika so abandolo yetena jende banaba loba ditonde pe so kanamo yetena jende banaba loba ditonde pe esoka namo na bibo diloba mongele masu miwen masu na msongi masu de esoka na loba ye musen puka ikola mongele ya motabenama momene anam sebun bunya atimbisirepe miyamasu miyama esoka namo o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Tete na mabolawa masoma onyola yene yala
gena matese mbawunja obele wana tete onyola jalatane la moto na moto jalatane la bata na tenge no bene nawa ate son le bato ba beboa baboedi bato ba njai babasi ben mija tete babena bachaka be babena bamayanga be leye ate mikusa na bana banyue obele owana tete aba tete na tongwana nika din bile dilate owa na babo masosme wa o nyola mambo amasu de na plasos me wa tobo o nyola mwemba mongo liye bisobele wana tete liye bisobele wana tete nde dibele wa tete dibele wanika na idube edonga men dibele wa tete na sibisela nyolo dibele wa tete na mbaki onyola jukea longo ya onamse bunbunya onamse kombwasu o dinala Yesu Kristo dena masos menoa na bele la wana tete. Amen.